renoncement. Quand pour elle a sonné le glas de la trentaine, plus d'une femme rêve, après la nuit d'un bal, à la solennité de ce chiffre brutal qui donne à sa jeunesse une date lointaine. Un froid analyseur pourrait-il définir le supplice inconnu des arrière-pensées, à cette heure suprême où les choses passées d'une lueur étrange éclairent l'avenir. 30 ans, se dit la femme en achevant le compte sur ses doigts effilés. J'ai 30 ans révolus. Les plus riches feuillets de mon livre sont lus. Comment finira-t-il? Est-ce un rêve? Est-ce un conte? Le plus beau de la vie est au commencement, répète à l'unisson la parole des sages. Je cherche dans la mienne où sont les beaux passages. J'ai vécu, je ne sais ni pourquoi ni comment. Quand je verrai encore les 100 ans qui vont suivre, et les soleils futurs, comme les vieux soleils, me ramènent des jours si constamment pareils, je finirai mon siècle en oubliant de vivre. À Paris, le théâtre et la danse l'hiver, et toujours en été la même promenade. J'ai pris plus de 20 fois les eaux d'Ems et de Bade, et fatigué ma vue à regarder la mer. Je sais de chaque église et la messe et le prône. Et comme un laboureur son grain dans les sillons, comme un soleil de juin ses opulents rayons, les deux mains pleines d'or, puis je fais pleuvoir l'aumône. Quand fumait à l'encensoir des beaux enfants de chœur, les prêtres m'ont chanté leur sainte litanie, et l'orgue m'a versé des torrents d'harmonie, mais rien n'a pu combler l'abîme de mon cœur. J'ai passé l'âge heureux où l'on voit tout en rose, et l'âge encore naïf où l'on voit tout en noir. Sérieuse à présent, mais le malheur de voir partout la teinte grise, uniforme et morose. Ce bonheur idéal, cet amour tant rêvé, qu'à l'ombre des couvents les pauvres jeunes filles aperçoivent de loin en regardant aux grilles, je l'avais cru possible et ne l'ai pas trouvé. Puis bientôt 12 ans que je suis marié, je savoure à plein bord la coupe de l'ennui. Frère d'hier, demain est frère d'aujourd'hui. Hélas, la ligne droite est si peu variée. Si je sais à l'amour dont je n'ai pas goûté, si je laissais tomber mes pauvres ailes d'ange, et si, comme un enfant qui dévore une orange, je souvissais ma soif aux fruits d'or enchantés. Je n'aurais qu'à vouloir, car je suis vraiment belle, pour éblouir le sein des papillons errants, de mes grands yeux d'azur, astres indifférents, je n'aurais qu'à laisser jaillir une étincelle. Ah, parfois, quand je pense à la fuite des jours, je porte presque envie aux folles créatures qui, voulant autrefois de l'or à leur ceinture, suivaient le tourbillon des rapides amours. Même fin, après tout. La femme au cœur fragile et la femme au cœur fort qui vécut chastement, côte à côte, aujourd'hui dorment également sous les grands cyprès noirs dans leur fosse d'argile.